Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pat timan a btad sii ko sambayang a khapakay a di ngka makaknal a giyangkoto a kokoman iyan nago so okit-okit a sowaan ka. So giya imanto i pamagosayin tano sa giyangkaya a video. Paganay a btad na tadarrata athna as-salah. Miyakatot skaniyan athna as-salah, sii ko masa a di niyan di kasambayang. Opama na ba dn miyakatot sii ko masa a di niyan di kasambayang, na di niyan katawan o antonaa onon i sowaan iyan. Ikadowa a btad na shakka athna as-salah. Ikadowa a btad na giyangkoto a miyadowadowa a pamikiran iyan o ino mangaday, miyabatal so abdas iyan antawaa ka da. Ogaid na aya kiyadowadowa a pamikiran iyan na sa giyangkoto dn a masa a di niyan di kasambayang. Antonaa i sowaan iyan? Ikatlo a btad na tadhakkara annahu ghayru mutawaddi'. Kiyatoosan iyan sii ko masa a di niyan di kasambayang a skaniyan bs na di makapag-abdas. Mbida oto a, so ikadowa a btad na miyadowadowa a pamikiran iyan. So ikatlo a btad na kiyatoosan iyan piyapiya. Ikapat a btad na miyakasalam skaniyan sangkoto a sambayang iyan, thumma tadhakkara annahu lam yatawadda'. Oriyan iyan na kiyatoosan iyan a da bs makapag-abdas. Odi na kiyatoosan iyan a miyabatal bs so abdas iyan kagiya na ba dn miyakasambayang sa da a abdas iyan. Na antonaa i pnggolawlaan saya o manosiya sa giyangkaya a ndalagid aya a btad? Paganay ron, tadarrata athna as-salah. Miyakatot skaniyan sa giyangkoto a masa a di niyan di kasambayang. Madakl a pphakaisa saya o antonaa onon i pnggolawlaan iyan kagiya mibobolog bo ko sambayang iyan. Antonaa onon i sowaan iyan sa giyangkoto a kiyapakatot iyan. So hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miyaaloy niyan, la yansarifu ahadukum. Di pagawa so sambayang o isa rkano. Opama, di niyo pagawai so sambayang iyo. Hatta yasma'a sawtan aw yajida rihan. Taman sa da a maneg iyan a sounds, so sounds a tot, aw yasma'a aw yajida rihan, odi na da a mabaw niyan so baw o ndo a miyakapoon sangkoto a tiyan iyan. Na o da a mabaw niyan, odi na o da a maneg iyan, o da a magdam iyan, na di skaniyan pagawa sa giyangkoto a sambayang iyan. Sa manoto na o miyakatot skaniyan, na kailangan a mada ko sambayang iyan. Antonaa i sowaan amay ka skaniyan na imam? Ba dn miyakatot. Ba dn lominiyo a giyangkoto a ndo a di niyan kapaar. Subhanallah. Ba ta di laboro so miyangibolog so idad iyan, miyangitolod so idad iyan, ka katawan tano so pkaloks a basta miyaloks na margn o ba niyan pphangaarn so ndalagid oto a sitwasyon. Apiya imam, na antonaa i sowaan iyan? Aya sowaan iyan na kagiya miyakatot skaniyan, na pagawaan iyan dn so sambayang iyan. Mlagid antawaa ka ma'mum, odi na imam skaniyan, na pagawa dn ko sambayang iyan, ka da a bali a kitaros niyan on sangkoto a kapsambayang iyan, ka mababatal so abdas iyan, na mababatal so sambayang iyan. Da a bali niyan. Na pagawa skaniyan sa sambayang iyan, pagabdas skaniyan sa roman, na song sa roman ko sambayang iyan. So imam, antonaa i sowaan iyan? Pagawa ko sambayang iyan so imam, na so makatotondog on sa likod, so makasasap on sa likod, na o adn a matao kiran, na so isa kiran na saliyantiyan iyan a skaniyan i pagimam, na itaros iyan a giyangkoto a di kapagimam o imam. Na ribat o ba so imam na itaros iyan dn a tig iyan a itaros angka aya ka miyangibolog bo na kay anak no ba akn di mapasad a giyangkaya sambayang akn na di anan khapakay. Haram. So dosa na langon oto mapmbakontol o imam amay ka skaniyan na itaros iyan oto. A katawan iyan na kharibat so langon a sambayang o manga ma'mum iyan. Ino kailangan na aya makatotondog ko imam sangkoto a masa a di niyan di kasambayang, na giyangkoto a adn a sowa iyan odi na matao magimam. A khapakay a kasaliyantiyan iyan so imam in case a adn a maolaola o imam. Ha? Na ikadowa btad na shakka athna as-salah. Miyadowadowa a pamikiran iyan o antonaa ini mangaday. Miyabatal so abdas akn kagiya antawaa ka da. Antonaa i sowaan iyan? Ba pagawa ko sambayang iyan antawaa ka roon ko sambayang iyan? Roo dn ko sambayang iyan, di dn pagawa ko sambayang iyan. Taman pn sa da niyan matanto sa ginawa niyan o ba miyabatal so abdas iyan na di dn pagawa ko sambayang iyan, na itaros iyan dn a giyangkoto a sambayang iyan ka pd oto ko manga waswas o shaytan. Okay? Ikatlo a btad, kiyatanodan iyan piyapiya opama na katatanodan iyan, kiyatoosan iyan a miyabatal bs so abdas iyan, odi na di makapag-abdas na ba dn miyakasambayang, antonaa i soon iyan? Aya soon iyan na lagid o soon o paganay a btad a pagawa ko sambayang iyan, na pagabdas skaniyan, na go bo kasoy sa giyangkoto a sambayang. Na lagid oto mambo so imam. Pagawa skaniyan roo, na saliyantiyan skaniyan o ma'mum iyan. Okay? Na pd pn a btad, ikapat a btad na sallama thumma tadhakkara. Miyakasalam skaniyan dn. Oriyan iyan na kiyatoosan iyan annahu lam yatawadda. Kiyatoosan iyan a da skaniyan bs makapagabdas. Antonaa i soon iyan? Aya soon iyan na pagabdas skaniyan, na kasoy niyan so sambayang iyan. Kasoy niyan a giyangkoto a sambayang iyan. Wallahu ta'ala a'lam. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.